Рекс, өмір қандай рахат е осындай ақшаның үстінде жатқан. Мә, Джонни, бізде ақша көп екен ғой кәдімгідей. Е, ма, біз бай екенбіз ғой. Әрине баймыз, Рекс. Йо, майо, мен қаншама еңбек еттім осын табу үшін. Енді бүгін мен осылай жатып демалуым керекпін. Әйтпесе енді кішкене шаршап кеттім бар ғой. Біздің Шылыбектің тапсырмаларын да орындадық, мыстителге де кіріп кеттік әйтеуір. Йо, майо, осы ақшаны да жинап алдық, осында күшті-күшті нәрселер істеп алдық. Е, Джонни, бүгін не істейміз со, мен осылай жата береміз ба күні бойы? Йо, негізінде дұрыс айтасың, бүгін осылай жатып бірақта жалғып кеттім. Кішкене барып мыстителдердің қатарына қосылдым. Бүгін мен мыстителдердің несіне үйіне барып жиналыс болып отқанша соған барып қайту керек еді не болып отқан. Так, Рекс, онда мен кішкене тұрайын да дайындала берейін. Йо, майо, достар, ана қараңдаршы, менде қаншама машина жиналған ғой, базар жоқ, мынандай Макларен бар, Порш бар, содан кейін мынандай Ламборгини ма, в общем, мынандай күшті-күшті қымбат көліктер бар, базар жоқ, суға бір секіріп шығайықшы, бассейнге терлік беттім ба, йо, майо, опа, достар, ана қараңдар, суға былай секірдім, мә, саған мен күшті жүзем екен, давай судан шығайық болды. Йо, майо, Рекс, суға түсесің ба? Е, Рекс, таңғара мен осындай ақшадан көлік жасап алдым қара. Мә, Джонни күшті ғой, йо майо. Көрдің ба, базар жоқ екен, қазір қара мен саған бірдеңе көрсетемін. Аңғара, Рекс, көрдің ба, қалай билеп отырмын, базар жоқ е. Көңіл күйді көтеру керек болып тұр ғой, йо майо, мынандай ақшаны алған соң енді қиын болды ғой осы ақшаны табу да бізге, иә. Так, ана көліктердің қазір біреуіне отырып, бір мыстителдерге жаққа барып қайту керек еді. Негізінде бүгін қандай жиналыс болып жатқан екен, бүгін тағы да бір тапсырма беремін екен. Негізінде менің енді ішім пысып кетті, сол үшін орындау керек болыпты, бір жаңа Лос-Анджелес қаласында құтқару керек маған. Так, Рекс, қазір кішкене билеп алайын, содан кейін тапсырмаларды орындауға баратын боламыз. Так, Рекс, давай кеттігенше, давай машинаға отырайық та, біз енді бағанағы мыстителдердің үйіне барып қайтатын боламыз. Е, Джонни, ана үстінде көйлегіңді шешсейші, ұмытып кеттің бе не? Ой, ой, мынаны ұмытып кетіп, қазір тұра тұр, мынаны шешіп алайын мен. Все, міне көйлегімді шешіп тастадым, достар. Сендерге осындай ақша ұнап тұр ма? Егер сендер осындай ақшаны қаласаңдар, давайте осы видеоға лайктарыңызды басып кетіңдер максимальный түрде. Және де каналға жазылмаған болсаңдар, подписаться деген кнопканың үстінен басуды ұмытпаңдар, достар. Менің подписчиктерім ғана осындай ақшаны таба алады, достар. Сол үшін давайте осы видеоға лайктарыңызды басып, арнаға жазылып кетіңдер, достар. Иә, сендер де осындай бай боласыңдар, сендердің үйлеріңде де осындай пачка-пачка ақша жататын болады. Иә, достар, давайте астыға түсіп подписаться деген кнопканы міндетті түрде басып жіберіңдер. Арнаға жазылмаған болсаңдар, қызыл подписаться деген кнопканың үстінен басуды ұмытпаңдар, достар. Давайте каналға жазылып кетіңдер. Ал, Рекс, давай кеттігенше машинаға отырып, мыстителдердің үйіне барып қайтамыз. Қазір бізге қандай жиналыс болып жатыр, соны біліп қайту керек бізге, ё-моё. Так, біз қазір мына өзіміздің Ламборгиниға отырамыз, содан кейін мыстителдің үйіне қарай баратын боламыз. Давай, Рекс, отыр қасыма кел. Е, Джонни, жүре бер, отырып алдым машинаға. О, отырсаң болды, енші кеттік, давай бағана мыстителдердің үйіне барып қайтайық. Так, мына жерден абайлап жүру керек, ё-моё, мына жерден деген машиналар көп па бүгін немене? Кеше машиналар аз еді, бүгін қалада машиналар қаптап кеткен ба? Е, Джонни, басқа машина сатып алмадың, мына машинаны жалықпадың ба, Ламборгинидан? Жоқ, не үшін жалығамын, мына базар жоқ машина емес пе, жақында ғана алдым ғой, новый ғой әлі. Ал, Рекс, қазір мен газды басамын, мыстителдің үйіне қарай тез баратын боламыз. Давай газды басайын, иә. Опа, достар, мынаны қараңдар. Рекс, ананы көріп тұрсың ба? Е, Джонни, анау немене? Кинг-Конг па, қызыл? Иә, өзім таңғалып тұрмын, не істеп тұр мынау этаждың үйінде. Джонни, барып өлтіріп қайтса не істейсің оны? Мен пока оған тиісе алмаймын, өйткені бұл жақсы ма жаман ба білмеймін ғой. Сол үшін қазір мен Железный Человекке тезірек айтуым керек, мынау Кинг-Конг қайдан пайда болғанын түсінбедім. Қой, кеттік, давай мыстителдің үйіне тезірек барамыз. Мәссаған, мына жерде қазір Кинг-Конг бірдеңе жасауы мүмкін Лос-Анджелес қаласында. Сол үшін тезірек газды басамыз. Ал, Рекс, міне біз Железный Человектің үйіне де келіп қалдық. Мыстителдердің үйіне қазір барып сөйлесіп қайтатын боламыз, не дейді екен. Так, сен осында отыра тұр, жарай ма? Жарайды, Джонни, давай давай тезірек келенше. Мен кеттім ал. Йо-моё, достар, мынаны қараңдар, халық не істеп тұр мына жерде. Е, ма, анау не фонтанның үстіне билеп тұр ма? Что-то іштары пысқан ғой деймін әбден, иә. Так, мына жерде мен Железный Человекті көрмей тұрмын ғой что-то. Железный Человек қайда кеткен? Ема, ассалаумағалейкум, жігіттер, қалайсыңдар? Не істеп отырсыңдар, мыстителдер? Ё-моё, бәрі зайын сияқты. О, Чёрная вдова. Қалайсың, Чёрная вдова? Джонни, қалайсың? Жақсы, жақсы, өзің қалайсың? Железный Человек что-то көрмей тұрмын, қайда ол біздің басеке? Ол басқа жаққа кетіп қалған, өзінің жұмыстарымен бүгін что-то көрмедік қой, қайда екенін білмеймін. Қайда кетуі мүмкін? Что-то маған звондаушы еді ғой, кететін болса, а? В общем, мен бірдеңе ескертейін дегенмін, сендерде ана қалада Кинг-Конгтар пайда болып, қызыл Кинг-Конгты көргем, сол жақсы ма, жаман ба түсінбей жатырмын, соны сендерден сұрайын деген ғой. Джонни, білмеймін. Оны Железный Человектен сұрау керек, өзім білмеймін ғой мен. Железный Человекті күтейік та қазір кішкене. Күте тұрасың ба менімен бірге? Жоқ ғой, мен күте алмаймын, ана Кинг-Конг білмеймін ғой. Қауіпті болса қазір Лос-Анджелес қаласын құртуы мүмкін, сол үшін білмеймін. Жарайды, пока мен сол бағанағы Кинг-Конгты өлтіріп көрейін. Әйтпесе егер жақсы Кинг-Конг болса, өзі менше білмеймін, сосын көреміз қазір. Бәрі зайнет қой деймін, менімен бірге баратындар бар ма жігіттер? Жотам, зайнетсіңдер ма сендер? Джонни, менің қолым бос емес, сол үшін көрсің ғой, картинаны қағып отырмын мен. Е, тор, сен қате бе менімен бірге барасың ба ана Кинг-Конгтарды өлтіруге? Джонни, мен мына жерде көріп тұрсың ғой, Черный пантераға көріп анандай айтып жатырмын, не істеу керек екенін. Қарашышы, мен қолым бос емес қой. Ма, е, ма, Человек Пауктан вообще сұрамақ деп қойшы ол туралы. Все, мен кеттім, мен жаңа Рекс екеуміз бағана Кинг-Конгты өлтіріп көретін боламыз. Мына халықтың вообще көмек сұраудың да керегі жоқ шығар, ол билеп жатыр. Рекс, давай кеттік ал, біз бағана Кинг-Конгты өлтіріп көретін боламыз. Джонни, Железный Человек не дейді сонымен? Кинг-Конг жақсы ма әлде жаман ба, не дейді, соны сұрадың ба? Е, сұрайын десем, сол Железный Человек болмай тұр ғой, үйінде бір жерге ұшып кеткен ба, қолы бос емес. Лос-Анджелес қаласын құтқаруымыз керек болады.
азыр ана Кинг-Конгтер жаман Кинг-Конгтер болса, билмейм ғой, қай планетаны ұшып келген. Егер олар жаман зұлым болса, ана Лос-Антос қаласын құртып бачын шығарады. Мен өз қаламды құтқаруым керек. Сол үшін Рекс уақытты созбай, біз тезірек кетуіміз керек болады. Кинг-Конгті өлтіріп көреміз, барып кеттік давай. Рекс бағанағы Кинг-Конг тұрған жерге де келдік. Қара, осы жерде бағана бар еді, қайда кетті Кинг-Конг? Ема, ек, әзір соны өлтіріп қайтатын боламыз. Ол бізге не береткен, ішінен не шығатын көретін боламыз қазір. Так. Қайда кетті ол? Нәжет. О, міне тұр екен ғой, базар жоқ. Так, Рекс, сен сол жерде отыра тұр, мен қазір ана өлтіріп қайтатын болам. Так, мынау, ё-моё, достар, мынаны қараңдар, қандай қызыл Кинг-Конг. Е-ма, қазір мынаны атып көрейін, ішінен не шығатынын көретін боламыз. Ал, кеттік ал. Достар, мынаны қараңдар, Кинг-Конгтан осындай машина шыққан ғой, қандай машина? Базар жоқ, достар, мынаны қараңдар. Е-ма, мынау. Андай зомбиларға қарсы шығатын машина ма? Сондай мәссаған мықты машина ғой, достар, мынаны қараңдар. Е-ма, қасында кәдімгідей пулеметтары бар екен, базар жоқ, осы машинаға отырып алайық та енді барып Кинг-Конгтарды өлтіріп қайтатын боламыз, достар. Е-мое, мынау базар жоқ машина екен, ал үстінде пулеметі бар екен, е-мое. Так, Рекс қайда? Рекс барып айтып көр екен, осы машинаға отырын деп. Так, Рекс, кел, менің машинама отыр, енді мына машина алып алдым. Мә, Джонни, мынау базар жоқ машина ғой, қайдан алдың мына машинаны? Да, Кинг-Конгтың іштен шықты ғой мына машинаны. Кел енді, мен осы машинаға отырып, потом ана Ламборгинида алып кететін боламыз өзімізбен бірге. Е, Джонни артынан полицейский қуалап келатыр. Е, Джонни, абайла, Джонни. Қазір татыр, қазір мына машина мен бұны қазір айырып тастайтын боламын. Е-мое, міне алдында полицейский келатыр екен, қазір осының күшін тексеріп көретін боламыз. Бір жан мәссаған, е-мое, мынау алдында пышақтары кіріп кеткен ғой мына машинасына. Е, мынандай пулеметпен де атып жібереміз, болды, өлген сияқты ғой. Енді кеттік, ал келесі Кинг-Конгты іздеп қайтамыз барып. Ал Рекс, дайынсың ба? Біз келесі Кинг-Конгқа келдік. Міне осы жерде біздің келесі Кинг-Конгымыз бар деп тұр, бірақ та мен көрмей тұрмын, қайда екен. Е-мое, қайда ол? Опа, міне достарынан қарандар, қандай Кинг-Конг? Е-мое, достарына сары Кинг-Конг екен ғой. Е-ма. Так, Рекс, дайынсың ба ананы өлтіруге? Е, Джонни, сен ғой өлтіретін оны. Иә, иә, мен ғой, сен просто айтып отқан ғой. Так, қазір ананы енді атып өлтіріп көретін боламыз. Ішінен не шығады екен, достар, наңғарандаршы, қандай қорқынышты деу Кинг-Конг. Е-мое, все. Кинг-Конг, енді ренжіме, осылай сені атамыз. Так, достар, мынаны қараңдар, мына жерден не шықты? Мынау немене, мынау алтын ба? Е-ма, достар, мынаны қараңдар, мына жерден сары Кинг-Конгтан осындай сары алтындар шыққан ғой, базар жоқ. Рекс, давай мына машинадан алып келеміз да осыған салып аламыз қазір бүткіл алтындардың бәрін. Е-мое, мен енді алтын көбейетін болды, кәдімгідей ақшам да көп, енді алтыным да көбейетін болды. Так, осы жерге машинамды қоямын да қазір багажниктің ішін ашып осы алтындардың бәрін салып алатын боламын. Так, міне алтындардың бәрін салып алдым, енді біз смело кете берсек болады, Рекс. Джонни, біз енді осы Лос-Антос қаласындағы ең бай адам болып кеттік қой, иә? Иә, біз ең бай болып кеттік қой осы Лос-Антос қаласында, е-мое. Все, енді біз келесі Кинг-Конгты іздеуге жолға шығатын боламыз, мына жерден өтіп кетеміз. Келесі Кинг-Конгтан бізге жақсы осындай подаркілер шыққан ма екен, әлде зұлым заттар шыққан ма екен, е-мое. Егер енді жаман заттар шықса, дайын тұру керек оларды өлтіруге. Так, все, мына жаққа бұрыламыз да, осы жақын жерде келесі Кинг-Конгымыз болу керек, бар ғой, қай жерде, мынау ауылға келдік қой деймін. Рекс, наңғара, мына жерде ферма екен кәдімгідей. Е, Джонни, мына жерден қарбыз пісе ме екен? Қарбыз жегініп кетті ғой. Білмеймін ғой, қарбыз пісе ма піспей ма, бірақ та мен Кинг-Конгты өлтіру керек болып тұр, оған уақыт жоқ, Рекс. Сол үшін газды басып тезірек Кинг-Конгты іздейтін боламыз. Ал так, Рекс, давай мына жерден жолдан бұра салайық, осылай үстінен баса береміз. Бізде басқа амалымыз жоқ, мына жерден тағы да бір Кинг-Конг болу керек. Қайда ол Кинг-Конг? Осы жерде болу керек қой. Опа, міне тұр екен ғой, Рекс, алдымызда тура. Е-ма, мынау жасыл ма? Мәссаған, қазір жасылдың ішінен қандай заттар шығады екен? Е-ма. Так, осыны атып көреміз қазір. Так, Рекс, дайын тұр, қазір ішінен жаман зат шығатын болса мен өлтіретін боламын. Ал, кеттік ал. Так, бұл жерде не шықты? Е-ма, мынау немене, маймылдар ма? Мәссаған. Так, е-мое, достар, мына жерден маймылдар шыққан ғой. Е-мое, мынау немене, андай снежный человек емес пе? Мәссаған, қазір, Рекс, мыналардың бәрін өлтіретін боламыз. Е-мое, так. Мә, саған керек болса. Мә, достар, мені қоршап алды, қоршап алды. Так, мынандай, давайте осындай мен. Мә, саған керек болса, е-мое, тағы да керек па? А? Мә, сендерге осындай коктейль молотова лақтырамыз, былай өрте жібереміз, е-мое. Так, тағы да қайсысы бар, е-мое, тағы да. Давайте осындай автоматпен атып тастайық, мыналардың бәрін. Кет әрі. Кет, е-мое, маған жақындамаңдар, сендер опасный құсап тұрсыңдар, опасный сияқтысыңдар, е-мое, а? Се, өлді ма? Ну, өлтіріп тастадым бәрін, болды енді. Келесі Кинг-Конгты өлтіре берсек болады, достар. Все, Рекс, кеттік, ал келесі жерге жол тартатын боламыз. Біз келесі Кинг-Конгқа қарай бара жатырмыз, өз ол осы жерде деп тұр екен. Е, Джонни, байқап жүрші, абайлашы, бәрі ана Кинг-Конгтарың опасный сияқты ғой, чё-то. Е, ана бір ауыл ма, чё-то түсінбедім, е-мое, бір ауыл сияқтымыз ғой, иә. Так, қайда ол Кинг-Конгты? Опа, достар, мынаны қараңдар. Е, ма, мынау қандай Кинг-Конг? Мынау фиолетовый Кинг-Конг екен ғой, достар, мынаның ішінен не зат шығады екен, маған сол сұрақ болып тұр. Так, давайте осыны атып көзін құртайық. Давай, Кинг-Конг, енді сен өміріңмен қоштаса бер енді. Е-ма, маған не болып кетті? Мә, достар, менің үстім жанып кетті ма, от болып? Е-мое, суға түсу керек, тезірек секіру керек.
Так все, опа, да суға секіреміз. Мә, достар, мен от топ жанып атыр, мә, саған. Мына Кинг-Конгтың ішінен от жылып, мені күйдірді ғой, йо-майо. Все, кеттік ал, оттан енді осылай өшіріп тастадық, енді біз келесі Кинг-Конгты өлтіруге баратын боламыз. Джонни, не болды, жаң, от топ өртеніп кеттің бе, түсінбедің? Иә, жаң, Кинг-Конгтың ішінен осындай оттың бірдеңе шықты, короче, жаман нәрсе шықты, бірақ нормально бәрі суға түсіп алып, нормально оқам. Енді біз келесі Кинг-Конгты өлтіруге бара береміз, давай тезірек азды болсақ, а то қазір Кинг-Конгтардың жаман жындам кетуі мүмкін бәрі. Джонни, біз Кинг-Конгты таптық па? Жүргенімізге көп болды ғой, Джота. Міне тұрға алдымызда, йо-майо, тура алдымызға келгенде айтыпсың ғой сенде. Еман, ана қарандар, достар, мынау ақ Кинг-Конг па? Мәссаған, маған осы ақ Кинг-Конгтың не шығатыны қызықты болып тұр, достар. Так, бұны қазір тағы да жаратын боламыз, достар. Мынау қарандар, қандай аппақ, йо-майо, мынандай құпия. Кинг-Конгты мүлдем көрген жоқпын. Давайте осының басынан атып, қандай зат шығатынын көретін боламыз. Ал, кеттік ал. Достар, мынау қарандар, мәссаған, мынау қар жауып кетті ма, түсінбедің? Ема, Рекс, нанғара, ема. Ақ Кинг-Конгты өлтірмедім, осындай қыс боп кеткен ғой, йо-майо. Джонни, не тоңып кеттің ғой, не істеп қойдың? Мәссаған, өлтірмеуің керек еді оны. Өлтірмеуің керек еді, йо-майо, мына жердің бәрі қар боп кетті. Жарайды енді, өлтірмесем де басқа амалым болмады ғой енді. Қазір басқа Кинг-Конгты өлтіріп, осы бұрынғы қалпына келтіретін боламыз. Ал кеттік, тезірек әзді басайық, содан кейін ол Кинг-Конгты өлтіретін боламыз. Так, Рекс қарап жүр, осы жерде бір Кинг-Конг болу керек, қазір соны өлтіреміз де, осы қайтадан жазға келтіретін боламыз. Джонни, қарап жүр, мына жерде ешқандай Кинг-Конг жоқ екен. Так, опа, міне алдымызда тұр екен ғой, мынау қандай Кинг-Конг, мынау көк Кинг-Конг қой, ма, давайте осының ішінен не шығатынын көретін боламыз. Мәссаған, достар, мына жерде Кинг-Конгтар көп екен, осы ауылда бар ғой, басы жоқ. Так, осы Кинг-Конгты өлтіреміз, ал, кеттік ал. Так, мынаны қара, Рекс, мына жерде автобус шықты ма, қандай автобус, мынау түсінбедің? Джонни, байқа, мынау опасный автобус сияқты ғой, йо-майо. Білмеймін ғой, қандай автобус, мынау йо-майо, сонда осындай подарканы тастап кетті ма маған, жаңа Кинг-Конг көк автобус шықты өзі де. Так, достар, мынаны дұрыстап жақсылап қарап шығайық, мынаның ішінде бір бомба ма, анау? Достар, мынау бомба ғой, мынау. Мә, Рекс, мынаның ішінде бомба бар екен, қазір мынаны біз басқа жерге апарып тастауымыз керек болды, әйтпесе мына жерде адамдар жарылып кетіп бірдеңе болуы мүмкін, сол үшін автобусқа отырамыз да, йо-майо, содан кейін бұны бір жерге апарып жару керек болып тұр, достар. Ал, кеттік, ал, Рекс, мен қасыма отырып ал кел. Джонни, бұны қайда апарасың қазір сен? Білмеймін, бұл жерге апарып бұны жоқ қылу керек, әйтпесе қазір адамдар қасынан өтсе жарылады, йо-майо, ішім бәрі бомба ғой, достар, мына қарандар, ішінде қаншама бомба салып тастаған, мына Кинг-Конгтың ішінен бұндай шығады деп ойлаған жоқ еді, бірақ та бағанағы қардың бәрі жоқ болып кетті, мына жерде жаз пайда болды, соған ризамын, әйтеуір қазір бұны бір жерге апарып жару керек болып тұр, достар. Мына жерде бір су бар екен, достар, давайте осы жерге автобусты қоя саламыз да, содан кейін бұны енді сол жерге тастап кетеміз. Давай, Рекс, түс машинадан, мен өзім ары қарай апаратын боламын. Енді осы автобусты қазір ана жерге апарып тастаймын, содан кейін бұны жару керек болып тұр, достар. Так, мына жерде мен қысылып қалдым ба, чота, йо-майо, астына тасқа тұрып қаппын ғой. Так, осылай жылжимыз да, так, все, осылай қоямыз. Міне, достар, суға апарып тастаймыз. Енді давай автобустан түсеміз де, сыртқа қарай шығып, осы жерден осыны жарылғанын күтетін боламыз. Ал енді біз қырға шықтық, енді қазір осы жерде мына автобустың жарылғанын күтеміз. Джонни, қатты жақындама, қазір саған жарылып кетуі мүмкін. Иә, білем, қазір енді күтеміз осы жерден. Опа, міне жарылды ғой, база жоқ, достар, қарандар. Автобусты дәу-дәу бомбалар қойып тұрсаң ғой, ма. Так, осы Кинг-Конгтарын бәрін өлтіріп болдық қой деймін, Рекс, давай кеттік енді, чота, бәрі бітіп қалған сияқты ғой. Енді біз мстительдің үйіне баратын боламыз, достар. Так, біздің бағана осы жерден көлігіміз қайда кетті? Мына жерде бағана біз бір газеліміз бар еді ғой, йо-майо, соған отырып қазір мстительдердің үйіне баратын боламыз. Так, Рекс, міне біз келдік Железный человектің үйіне, қазір мен барып сөйлесіп қайтайын, оған отчет беріп қайтайын, бағана Кинг-Конгтарды өлтірдім деп. Ол білмейтін де шығар, қазір мен барып соған айтып қайтайын, достар, мынаны қараңдар, ма, Железный человек кепті ғой, наконец-то, йо-майо, осыны күтіп мен бағанадан бері шаршатып жібердім. Ассалаумағалейкум, Железный человек. Уағалейкум ассалам, Джонни, қалай жағдай? Жақсы, жақсы, Железный человек, сен қайда кетіп қалдың? Бағанадан бері мен сені таппай қалдым ғой, йо-майо. Ой, сол өзімнің шаруаларыммен кетіп қалған ғой, осы Лос-Анджелес қаласынан құтқарғанмын ғой, мен білесің ғой, өзім бос емеспін мен, короче. Сен ше өзің не істедің? Бүгін Кинг-Конгтарды өлтірді деп естідім ғой. Иә, мен сол Кинг-Конгтарды өлтіріп тастадым, бағана клондары пайда болыпты осы қалада. Сол сенен сұрайын деген ғой, қандай екен сен біле ма деп. Сөйтсем сен жоқ екенсің ғой үйде. Джонни, енді келесі жылы өзің істей бер, жарай ма, менен сұрамай ақ қой. Сен осы команданың ішіндесің ғой, мүсейділсің ғой сенде. Жарайды, кеттім мен, давайте қош болыңдар.
Так, бағана Рекс қайда? Рекс кеттік ал жүр үйге қайттық болды. Болды ма, Джонни? Бітті ма бәрі? Иә, бітті. Все, бен, короче, жаңа железный человекпен сөйлестім. Енді біз үйге қайта берсек болады. Ал кеттік ал газды басамыз да үйге қарай жол тартатын боламыз. Достар, бүгінгі видео сендерге ұнаған болса, лайктарыңызды міндетті түрде басып кетіңдер. Достар, және де каналға жазылмаған болсаңдар, енші қызыл подписация деген кнопканың үстіне басуды ұмытпаңдар, достар. Содан кейін сендерге осындай мстительдердің геройларын айтын болса, тоже лайктарыңызды басып кетіңдер, достар. Ал енді келесі видеода кездескенше, қош болыңдар.